Cela siqale phaya ku verse number 2 to verse number 10. La sonke sifundeni bazali wami. Amen. Nami ngizafunda kwelami icala 1-2. Enlarge the place of thy tent and let them stretch from the curtains of thy habitations. Spare not, lengthen thy cords and strengthen thy stakes. Yenze banzi indawo yentente yakho, uwatwabulule amalenga-lenga eminqoba yakho, ungathinteli. Zolule izitya zakho, uziqinisele izikhonkwane zakho. Verse number 3. Thou shalt break forth on the right hand, on the left, and thy seed shall inherit Gentiles and make desolate cities to be inhabited. Kuba uyakuthokozela ekunene nasekhohlo, imbewu yakho izidle ilifa inhlanga, ime imizi ibingamanxiwa. Verse number 4. Fear not, for thou shalt not be ashamed, neither thou shalt be confounded, for thou shalt not be put to shame, for thou shalt forget the shame of thy youth, and shalt not remember the reproach of thy widowhood anymore. Musa ukoyika ngokuba awuyikudana, musa ukudideka lihlazo ngokuba awuyikuba nazinhloni, ngokuba ukudana kobuntombi bakho uyakukulibala, ungcikivo lobuhlolokazi bakho ungabisalukhumbula. Masiye verse number 5. For thy maker is thine husband, the Lord of hosts is his name, and thy redeemer, the Holy One of Israel. The God of the whole earth shall be called. Ngokuba indoda yakho ngumenzi wakho, ogama lakhe linguYehova wemikhosi, ngumkhululi wakho oyingcwele kaIsrayeli, ekuthiwa nguThixo wehlabathi lonke. Verse number 6. Put finger on verse number 6, please. For the Lord hath called thee as a woman forsaken and grieved in spirit, and the wife of your youth, when thou refused, says the Lord. Ngokuba uYehova ukubize njengomfazi obeshiwe, omoya obulalekileyo njengomfazi obutsha, xeshikweni ebethe wacekiswa, utsho uThixo wakho. Maybe you felt verse number 7 in your personal space, but please read hallelujah verse number 7. For a small moment have I forsaken thee, but with great mercies will I gather thee. Ndabushiya okwephanyazo elincinane, ndiyakukubutha ngemfesane enkulu. Verse number 8, siyagqiba verse number 10. In a little wrath I hid my face from thee for a moment, but with everlasting kindness will I have mercy on thee, saith the Lord. Ngomkhukula oburhalarhume ndabusithelisa ubuso bam kuwe okwephanyazo, ndiyakuba nemfesane kuwe ngenceba engunaphakade, utsho umkhululi wakho uYehova. Verse number 8. In a little wrath I hid my face again from thee for a moment, but with everlasting kindness will I have mercy on thee, says the Lord, thy Redeemer. Phinda futhi. Ngomkhukula oburhalarhume ndabusithelisa ubuso bam kuwe okwephanyazo, ndiyakuba nemfesane kuwe ngenceba engunaphakade, utsho umkhululi wakho uYehova. Here comes a covenant. Verse number 9. For this is as the waters of Noah unto me, for I have sown with that waters of Noah, should no more go over the earth. So have I sown that I would not be wroth with thee, nor rebuke thee. Ngokuba injengonogumbe kaNowa lento kum, oko ndafungayo ukuba amanzi kaNowa kasayi kuba sahamba phezu kwehlabathi, ngokunjalo ndifungile ukuba andiyi kuba naburhalarhume kuwe. Last one. Akukhalimeli. Verse number 10. See a song of verse number 10. For the mountains shall depart and the hills be removed, but my kindness shall not depart from you, neither shall the covenant of my peace be removed, says the Lord that has made thee. Ngokuba zingade zimke intaba neenduli zishukume, yona inceba yam ayikumka kuwe, ungashukumi nomnqophiso wam woxolo, utsho onemfesane kuwe uYehova. Hallelujah. Singahlala phansi. Namhlanje ndifuna sijonge kakuhle. We have made a promise to the people ukuthi namhlanje sinenkonzo yomnqophiso noThixo. Sizonqophisana nabani? NoThixo. It's our service that we normally do every first month of the year, if not the first week of the second month of the year. Hallelujah. It's very important. Amen. My son last year tried to tamper with my subject. We were in Zikolobomi with Pastor Soli. I called him to call an offering. I still remember. He then started on the issue of the covenant. Hallelujah. And I said, my son, please don't finish this plate. I am the one who must dish it out.
Hallelujah. So today we sitting down, observing closely indaba yenkonzo yomnqophiso. Hallelujah. Okokuqala intoni umnqophiso? Hallelujah. Ndizawucategorize ngendlela abantu abazoqonda ngayo. Hallelujah. Okay, sithe nge-English umnqophiso is a covenant, is a covenant. Saphinda sayithoba ngesilungu esiphakathi sathi it is an agreement between two people or entities. Hallelujah. Kuba khona isivumelwano phakathi kwabantu ababini. Kwesi sivumelwano kuba khona indima oyenzayo wena kulakhe icala, kube khona indima lo wesibini onomnqophiso naye kufuneka abe khona indima yatheni eyidlalile. Hallelujah. That is why xa ufunda incwadi ezincwadi zikaMoses, especially incwadi kaDeuteronomy, iza kuxelela ubana ukuba uthe wathi ndokuthi ndithi. Hallelujah. Uba uthe walithatha izwi lam waliphulaphula wandithobela, ndiyakusikelela mna ekuphumeni kwakho nasengeneni kwam. Uba uthe izwi lam awaligcina uyakufa phambi kwexesha. Siyavana bazamam? Amen. And again, if you read the book of Exodus 15, uthi kuMoses, uba ngaba uthe wandithobela ubomi bakho bonke, andiyukuvuma kube khona isifo esawuba phezu kwakho. So wena as long undithobela sozukusibona isifo. It's a covenant. Is it? So if you fail to obey me, hallelujah, izifo zawudlala ngawo. Siyavana bazamam? So the covenant ngokabasebenzi abalapha is a contract. Is a contract. If you show up every Monday to Friday, 8 a.m. to 5 p.m. at the month end, then I will pay you. Hallelujah. If you are always sick, hallelujah. If you are always yaba ngayiveki wahlala ukuthini ugula, hleze lo msebenzi uphele ngenxa ye sick leave ezingakanani ezininzi. Hallelujah. Zikhona ezidrowayo. But namhlanje ndifuna sinqophisane noThixo. Number 1, number 2. Namhlanje ndifuna ninqophisane nam. Hallelujah. Number 3, namhlanje ndifuna unqophisane nomzalwane wakho. Siyavana? Amen. So, mandithethe into ethi uThixo akasebenzi njenge-magician. Njengantoni? Magician, abantu bemilingo. Whereby kuvele ukuthi igqinje into kuthiwe izanomapha esitratweni saseWynberg. Hallelujah. Nangu umuntu ojikini nje ayibe ikati. Hallelujah. Ungabathona 50 rand epokothini yakho. God is not working in that way. uThixo unemiqathango. uThixo une-principles azibeka into place. Hallelujah. Endicela namhlanje ukuthi sizijonge. Hallelujah. Njengoba unyaka uqala, ndiyafuna into yobana sinqophisane noThixo okokuqala ngokumkhonza ngokuthembeka. Hallelujah. You can write these things down. Number 1, ngokumseva uThixo ngokuthini? Phambi kwamehlo wabantu naphambi kwamehlo kabani kaThixo. Let's serve God faithfully. Hallelujah. Masimkhonze uThixo ngo-2026 ngantoni bazabam? Ngokuthembeka. Hayi ngokuphushwa, hayi ngokutyhalwa, kodwa uthi ndenze isivumelwano nabani? NoThixo ukuthi ndiza kumkhonza ngokuthembeka. Number 2, kulo nyaka ndifuna senze umnqophiso noThixo wokuthi sibe ngabantu abayipracticeayo ngokusesikweni inkonzo yokuzila ukutya. Inyanga ingapheli ibandla lingakuzilanga ukutya. I spent about 1 hour 30 minutes last week in Bishop Fikizolo's church ndithetha ngendaba ye-fasting. Indlela ndithethe ngayo ngendaba ye-fasting ndithethe ngayo kwaguquka ibandla lonke. But ndakhumbula enhlizweni yami ukuthi le ndlela ndithethe ngayo kweli bandla lisemthatha
ingaba elasekapa ithini into yalo. This year, bazalwane, we're going to fast like never before, and we have to commit before the Lord. We want to fast. Why we have to commit on fasting? It is clear, according to the book of Matthew 17, verse number 21, ukuthi khona uhlobo lwamadimoni olungasoze limuve kungekuku ukuzila ukudla nokuthandaza. Noba singacula kanjani, noba singashumayela kanjani, uba ngaba inzila okanye ifasting siyayonqena. That is why even nakule siyakuya le veki ndithe noba ngavela isinqwabo and he break fasting and anduzuyishifta, because already I've made a vow before the Lord. This year we're going to fast like never before. Xa ibandla lizila ukutya, hallelujah, elo bandla lihlala likwiposition yokuba semandleni. Xa ibandla lizila ukutya, elo bandla lihlala likwiposition yokuba ne-self discipline. Once ibandla lingakwazi ukuzila ukutya, asilawulwa njengoThixo, silawulwa yinyama nayimikhuba yenyama. But once ibandla likhuthalela fasting, hallelujah, siyayazi ubana it teaches us discipline. Hallelujah. And last week I had an opportunity to speak about fasting. I think I shared this with you some few years ago, that fasting has got two sides. Hallelujah. One, on a scientific point of view, fasting is still beneficial for your body. And I said last year, even the year before last year, ukuthi abantu abazilayo, they don't age easily. Abakhawuleza uguga. If fasting works as an anti-aging, ukutya okokoko kuyagugisa. It's not the Bible, it is science, but it is true. Hallelujah. Glory to God. Ndenza umzekelo that some of the people who came to me many years ago, they came suffering from high blood. Amen. And the man that came to me suggested to me something that I never thought of. He said to me, "Ababantu othi bahlutshwa high blood, let them try fasting, because fasting normalize, hallelujah, the circulation of your blood. Ausbane gazi elimuva uncontrollable, hallelujah. Ka uphila ke fasting." And two of those people whom I am not comfortable to mention them by names, they did that. Nangoku zabas 30 pills BP. Their blood level is normal. Hallelujah. Sati again, fasting is good for your brain. Hallelujah. Abanda bazila ukutya, hallelujah, it sharpens your memory. When I'm doing like your libala, hallelujah, when I'm telling you to engqondweni, try fasting, my friend. Hallelujah. It strengthens your bone. This is both scientifically and also biblically. If you read the book of Isaiah 58 verse number 16, it is the Lord will strengthen your bones through fasting. Hallelujah. Singena ngamandla ke fasting nalo arthritis ngeke senze nto. Molweni bazalwana, molweni bathandekayo. Sathi ke, what is the spiritual aspect of fasting? Fasting, if you read the book of Luke 4:1, it says when Jesus went to the wilderness, ebegcwele ngumoya oyingcwele. Kodwa kuthiwa uthe xa ebuya enhlango wayegcwele ngamandla kamoya oyingcwele. Ndithi ke siyakwazi ufasta sinomoya oyingcwele, kodwa sisohlulakala. Nyusa my brother, hallelujah. But ngabantu abaphila kwintoni? Fasting, we always move in power. And this year El Shaddai will be the year of power. We shall experience power, not borrowed power, hallelujah, but power from the corridors of the Holy Spirit, power from the parameters of the Spirit. We're going to move like never before. We're going to preach the gospel with signs and wonders, because the church is active both in prayer and in fasting. This year, abantu abanqandwayo ngezono, hallelujah. Once waxaka isono, faka abantu abenzile
fasting is powerful. If fasting, bazalwane, it revives our conscience with God. It makes us to be conscious of God. It makes us to be conscious of the presence of God. It makes us to be conscious of the Spirit of the Lord. It makes us also to be conscious of sin. Not of skin, but of sin. Hallelujah. Akuzusilo kulonyaka kuzawukhatyalagwa. Nawe namntu ungayiphela nge-fasting uzayiphela. Nawe namntu ayiyekayo kudala uzayijoyina ngoku. Nawe namntu kungayingena uzayingena. Shout fasting. Shout fasting. Shout fasting. Fasting. We have been fasting for a long time. It is time for fasting. Hallelujah. Glory to God. Number 3, this year. Hallelujah. We are committing, or we are vowing before the Lord, that we shall be winning souls like never before. Hallelujah. Is the basil open as? Hallelujah. Ube usiva abantu bayasinzwe Eastern Cape, bayasinzwe KZN, kwenze kanjani? Kwakule ndliwani sizawina imiphefumulo like never before. For your information, ipasika yethu lonyaka ngeke bayipasika eqhelekileyo, because before ipasika imiphefumulo ezayo kule ndawo, we're going to be intentional about soul winning. And asuzu target abantu abasinisiweyo, sawu target abantu abasetywaleni, sawu target abantu abangazani nenkosi. Hallelujah. Abazoxa befikileyo bathi ndavuya bakuthi kum masiye endlini kaYehova ngoba inyawo zami zafika zema. Oh, bazalwane kulonyaka we're going to win souls like never before. Souls are coming. Akuzugcwala kule ndawo izaba yenye into. Hallelujah. Jesus will be preached. Souls will be saved. People shall repent. People will grow in this church. Soul winning. Molweni. Soul winning. Siwina imiphefumulo ezimall. Siwina eziteksini, siwina ezikolweni, siwina apho sihamba khona. Kulonyaka ayiziba sefashion into zetawena ungazanga namuntu. We will make it fashionable to win souls wherever we move. Shout amen. That is why when I look umfundisi umjweni, inhliziyo yami is being touched, because yenye yezinto ebicovenant nethu noThixo ukuthi Thixo bazise. And this is awubangula aba bantu banochuku balapha ecaweni kuthi akufika abantu abatsha bangabamkeli. Sawubangula lo meva ukuthi abantu bathande njengoba uKristu elithanda ibandla. Wonke umuntu olapha ngaphakathi ecaweni uzawudevelop umoya obathanda abantu. Izawuphela into abantu bathanda abantu ngoba udalwe phakathi kwabantu futhi nawe ungumuntu. Hallelujah. Wathi omnye kwenye branch lapha eShadani. Wathi xolo mkhosi kaThixo. Le nto yabantu abaninzi uma uthetha ngayo iyandiphazamisa. Abantu abaninzi bayenza idisorder. Ingase sibe ngabantu abaphakwa ma-10, 12. Ibe libandla likwazi uphatheka. Xa abantu abaninzi benza isiyesi. Ndathi mama uthethi nami. Umbono wami uthi igcwaliseni indlu kaThixo. Iyani kwi-highways, iyani kwi-marketplaces, iyani eziteksini, iyani ezimokolweni, yonke indawo enabantu. Go and tell people about Jesus. Athi liyavila apha ibandla labantu abaninzi liyathembiselana. Glory to God. Molweni soul winners, molweni. Molweni soul winners, molweni. Molweni babambisi bemphefumulo, molweni. Sibambisi bemphefumulo kulonyaka. Yes. Ndithe ndathetha a meeting in 2 weeks ago, a meeting ne-leaders. Ndathi kulonyaka sixhela imu. Sixhela ntoni ntlukwani? Sixhela ntoni? Sixhela inkomo. Mzuthu, ima ngenyawo. Ndithe makayoyikhangela. Ndithe makathini? Uyikhangele nosolo. Nize nenkabe enkomo etyebileyo. Kukhe kukhelwe ebhaskini. Kudala abantu besemandela bendibuza ubana yibhasi kanjani etsikini. Lona unyaka kuzawukhela. Lona unyaka izawu inkomo. Hallelujah. Malibonke igama lenkosi Yesu. Hallelujah. Amuyeke. Sawukhela kwanyaka. Seyiqalile. Siyabamba sibili. Nimcebise nani mfundisi ezinenkomo ezityebileyo. Funeka bathi abantu ipasika yaseShadani ngo-2026 isichithe emazwini asixhenxe
yasichitha evesini yavele yasichitha nasenkomeni. Kulo nyaka uzuxa uzepaskeni ufake itoothpick apha ebhekini ngoba asuzokuphatha toothpick isanazo uzona itoothpick endikuthelele kuthethini hlala phansi endikubhale nditheni ndikubhalele moreni bazalwane haleluya onohlevu ngapha bahambela phezulu yethatha sifile kuthiwa kwaxhela inkomo ndithi izana uzuke iveko yagcwala mama uNhlebi haleluya zenkomeni haleluya soul winners haleluya. Ndiyathandaza this year your husbands will come to Christ. Ndiyathandaza this year your siblings will come to Christ. Ndiyathandaza this year your colleagues will come to Christ. Uzawuyeka uthetha ngoYesu kuphela. Uzawuthetha xa uthetha ngaye kube khona uthi hey nam ndiyifumene ivangeli madoda. This is our year to win souls. Hallelujah. Lastly bazalwane siyanqophisa noThixo ukuthi kulo nyaka hallelujah ndasikhupha isishume ndingasitsibi. Molweni esishumeni. Hayi butani makana ukhona nje na. Ngibethe ngamazaza my son. Hallelujah. Glory to God. Molweni esishumeni. Ngoku uzasikhupha isishume progressively. Uthi Thixo ngqophisana nawe. Ndingayitya yonke nothe kaThixo. Hallelujah. Ndine covenant. It's my covenant seed. Indaba yesishumi. Izawuphenda lento manje kusho zizi awuzuhogiswa kulo nyaka. Zizisene izishumi endlini yobuncane bami. Niqalekiswe ngesiqale akuzuthola kalonto kulo nyaka. Kulo nyaka uzakwenza i-decision ethi every month every income endiyifumanayo isishumi sikaThixo sesikaThixo andisichukumisi ngicela izandla. Molweni bantu bezishumi molweni. Hallelujah. Glory to God. Ndicela uthetha bazalwane. Joshua chapter 1 verse number 6 and then shumane progressively for the next 10 minutes. So go again. Joshua chapter number 1 verse number 6 16. Sizothandaza. Ndithetha nase Eastern Cape ndafumana i-messages abantu abane-testimonies. Abantu manantoni? Abantu manantoni? Ndiyacela bazalwane noma ukule first week kaFebruary okanye kula second week ndicela babazalwane bazonika ntoni ubungqina. Khona abantu abathi ngokuba seElshadai uThixo walapho uyasebenza. Ingase bangayithethi kum kuphela bazoyithetha naphambi kwebandla. The God of this place is working. Cela bona abathi ndiyayazi lonto awuthi izandla the God of this place is working. Yeah, nabasathandabuzayo go and tell them that God is at work. Joshua chapter 1 verse number 16. They answered Joshua. They answered Joshua. All you command us we will do. All you command us we will do. This is the church that is committed to the man of God. This is that. Yabona kulo nyaka andifuna umuntu othi kuyo ngapha abe siya ngapha yena. Ndifuna abantu abathi mfundisi ngqophisana nawe yonke into oyithethayo. As long as it's will kaThixo sawuyenza. As long as itshisa ingca sisawuyenza. As long as faka ihlathini sawuthini khawuyeka kuba ibhokhwe ephuma eqaleni. Khawube igusha kulo nyaka. Phinda vofu uthini bathi uthini uSirayeli. They answered Joshua. Bathini kuYoshua. All you command us we will do. All you command us we will do. It I will do. Say I will do. It Bishop. All you command me, I will do. Go back. And wherever you go, wherever you send us, we will go. Apos tuma khona sawuya. Asozobuza babe ukuthena uthi kangathethi nathi. Kuthena ehlala ethanda nawe kuphela. Sawuthini? Sawuya. Qhubezela. Phelile. Yamambona. Bamphendula ke uYoshua besithi izinto zonke osuyisele umthetho ngazo sozenza. Alimnandi ibandla befundisi bami. Hallelujah. Elinomfundisi othi kuyiwe left. Bonke banathini? Xa ethi sit down bonke banathini? Xa ethi stand up bonke abantu bathini? Singabi nazi rebels kulo nyaka. Ndiyathandaza kulo nyaka singabi nabaqhankqalazi. Singabi nabantu hallelujah abahlala bene questions ezininzi. It is my prayer this year.
Oh, fuck, it is my prayer this year. Glory to God. Hallelujah. The Lord is making a covenant with us today. And please listen to me very well. Hallelujah. Uthi for a little while, dikeba ngade kushiya. For a little while, ubese seshiwa. Uthi kodwa ngoku ndivelile. Hallelujah. Nditheni ngoku? Uthi andiyikungcolisa kule season. Hallelujah. Andiyikufisa kabuhlungu kule season. Hey, my mic is not favoring me today. Hallelujah. There is something my son of uyenze kamandi man pha nizoshumayela. Hallelujah. Iphinde la nto uyithi kancinci. Glory to God. Hallelujah. For a little uthi xa igqitha uthi njengoba ndafungayo ngexesha likanogumbe into yokubana andiyuphinda ndiwugwebe umhlaba ngamanzi so ndifungile nakuwe. It is not fungile namhlanje. Uthi I have loved you with eternal love. Uthi my covenant of peace will not be far from you, rather will not depart from you. Ithi thinto kulonyaka njonga ipeace yakho. Hallelujah. Uthi ngokwakhe uthi ndenza covenant ye peace nawe. Ndenza umnqophiso woxolo. Izawuphela into ethi andinaxolo enhlizweni. Bazothi abantu bengenaxolo ehlaleni ube usithi wena ndinoxolo kaThixo olugqitha konke uqonda. Zithi izinto zingavumi. Uthi the peace of God that surpasses all understanding, it is my portion. My God, wake up church. The peace of God engavumeli izinto bamazophuka ebomini bam will be my portion. The peace of God engasudukisa izinto ebomini bam will be my portion. Ndingathetha nebandla ayiloxolo nje lu-weekly olu luxolo oluyithi xa ndikhona ndinguThixo akukho nto iyawuduka kuwe, akukho nto iyokophuka kuwe. Ndiyamemeza El Shaddai. This is the year of peace, not just of peace but of Jehovah's peace. Iyaba luxolo lukaThixo olubonelela nezidingo zakho. Uthapha ubuswele khona lingene uxolo lukaThixo. May I declare today, because I promised you that for the first 2 months my preachings will be about declarations. Did I declare namhlanje yonke iminyango yamakhaya ebivaleke iminyaka uThixo woxolo makayivule, uThixo wenceba makayivule, uThixo namandla wonke makayivule. Apho kuphoxeka khona uThixo makakuthuthuzele, apho kutsala nzima khona uThixo makakuphakamise. Bazalwane ndiyamemeza abantwana benu bengafumani isikolo ngegama likaYesu mabazifumane. Abantwana benu bengafumani imisebenzi ngegama likaYesu mabayifumane. Because the God of peace, the peace of God goes with provisions. Did he make the provisions of the Almighty be made manifest in your life? May the provisions of the Almighty God masibonakale kulonyaka. Ndiyathandaza abazalwane abalenkosi intsaba ihlelo likaYehova umkhonto kaSomandla mawuphakame ngegama likaJesu waseNazaretha mawuziqwende one by one. Iza kulecawe sithatha izwi apha kuPsalms 35 lo ndithetha naye athi bambana nami Yehova baleqa ngentshontsho yakho yomkhonto mabathi bandikhangela ubavuthulula njengekhafu izindlu zabo mazibe njengelihle ngegama likaJesu. Isithunywa sikaYehova masibaphambanise sibaphazamise abasungula umphefumulo wakho. Ndicela uamen ecaweni. Kulo nyaka silibandla elihamba noxolo lukaThixo, silibandla elinqobayo kuzo zonke izimpi, silibandla elenzela inceba nguThixo. Bazothi abantu what manner of church is this? Sendibakalele nithi it is called the Church of Jesus. Libandla likaYesu awathenga phakathi esinqeni somkhumbi. Savuka istorm, bavuka abafundi befundisi bathi mongameli walalana awukhathali isitshabalala. Yaphakama ingonyama esizwe sakwaYuda yathi peace. Alakushana yata yathi peace. Kunzima ekhaya peace, kunzima emthathweni peace, kunzima kwibusiness peace, kunzima emsebenzini peace. I will make a covenant of peace
with you, and I will never leave you nor forsake you. Peace to live long. Peace to live long. Phila ixesha elide emhlabeni uliphilele enkolweni ngegama likaJesu. Yonke into oyenzayo mayiphumelele ngonyaka. Be productive kulo nyaka. Be fruitful kulo nyaka. Multiply kulo nyaka. Ngivumela ndithethe bazalwane, amazwi mawahambe phambi kwenu, amazwi okunqoba mawahambe phambi. Mayithi vele impi uthi sekwaprofethwa kodwa phezu kwelidwala ndiyakulakha ibandla lam namasango eHadesi akulenza nto. Sathana busithephi phezu kwaba ndithatha inkazimulo kaYehova nabudukephi phezu kwaba ndithela ihlelo likaMoya Ingcwele. Mayithi vuka impi avele uYehova wempi athi ndinguSabaoth. I am the Lord of battles. NginguYehova wemikhosi. Hallelujah. Noba umkhosi uvuka ekhaya sengaphambili uThixo, noba uvuka emsebenzini sengaphambili uThixo, noba uvuka kwibhizinesi sengaphambili uThixo. Peace. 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 This will be the church of peace. Uzayicabukela ichaos, uzayicabukela iconflict, ngoba une peace. Peace. I will make a covenant of peace.